Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang bersama saya Bro Tony dari channel Bro Tony Course. Hari ini kita akan membahas tentang English pronunciation atau lafaz atau pengucapan dalam bahasa Inggris. Tapi sebelum kita mulai guys, kita bumper dulu. Enough, enough, enough. Cough, cough, cough. Love, love, love. Tough, tough, tough. Later, later, later. Letter, letter, letter. Oke, itu tadi cara pengucapan atau English pronunciation yang tepat. Ada beberapa kata, dan untuk teman-teman yang expert bisa komen di bawah ya. Semoga program ini bermanfaat, dan akhirnya saya Bro Tony pamit. Sampai jumpa vlog berikutnya. Wassalamualaikum. Thank you guys. See you next time. Bye bye.